Anauba Yeningtha, Ariba Nungsiba, Anauba Puktrel, Anauba Ritu, Anauba Nungsiba, Ahongba Owanba Haiba Ama, Sangsara Sida Lairam Dragadi, Kamdauram Gani, Taibangasi, Wahangama Hangjay, Pakumna Kanana Pibini, Kautokpa Naidrabadi, Pentokpa Tamdrabadi, Tamoidi Adumak, Laiman Oibatabani, Masina Oibatai, Miyay Bay Koina, Kautokpa Nairiba, Madam Gitchel the Tautaraga, Madam Napurakba Duda, Tillaga Chatliba Asi. Ising ichaw di yawrak pa kausingom, kisok tawba ngamda, jumdring chatba, tawthabagom. Amuk phawba humdriba namiba na humlakbagom, nasidi, kuina nokludraba, khaludraba wa khalama khali, buwangba mahagdo. Mikup asida hangi. Nang nakana, kanano. Mitrana ba duda melay ikaiduna imungda jangki. Pakhang laysa makoy anigi matawado, nahakaduda layriba kana amanadi uhawdre. Chawba na. Sir, Jacksa Karaga Hakisira. Puang Baso, Hanglakliba Wahangatuda, said Onsilaga Komi. Yarani Kura Haiduna. Ontoknak Tuna Kumba Pakomni. Makokta Napi Bakle. Mahaki Matawado, Lady Bumakoina. Kanghan Bapam the Badagi, Mahang the proper Kum Kibani. Imung the Changaklaga, Jakuma Duda, Git Pumtai. Second Pade, Ketukia do so, Tung Inere. Aduga Hiraklami. Nangsu, Jaklamba the Loira Manini Taurise. Adunane, Makoisa Tokore, Akoenisu, Janaba Taurasico Ibema. Hoi Haiduna, Makoenisu, Jagadu Jamina Cray. Adugataba in Kampum Namak, Dominarami. Somdana Puangba, Magine Haiduna. Lady Baka Duda, Tadun Labor Pamunga Duda Pamlaga. Pona Duda, Mamagawari Taurami. Madavi Fona Dudagi, knock me tauna. I get the case of Waganunin Hangbo. Imakasuk Todi Hibanida. Nati. Nang bahayang halagtaw bro, kamhain taw ba no? Halado ni ma. Numidang warap tagadaw mali, ay niyum yorok po do. Ningti na halaw ko. Ado ibungo, mapamado bu, kamay taw gene. Mamagi wahang nga da, buwang baharaw na kumi. Ma, upam sige fazabase, na try na karihay na imadatam gada ba no kangdre. Wari da kay da, asay basing na say taba, kunggang. Wakal da layram gadra kay na kan ba do. Adumagni. Mafam asida layram liba, Taibangi, kalakpa mihawba do, mafam asida layte. Ima, mafam asigi miyay kudimag, loy na chambagum tawi. Adubo, loy na tinaruba na tabani na, asing badumadi haibangamde. Ichagi wata bada, ima say, mafam ado dalakning bapakaline. Nahumadya say ma. Ado ima, isungagtang patagigi. Hayang do, sungsisoy da biyum dahala dawani. Hoy. Adudi ma thamna batawrage ko tang suppothana batawru ko ibungo madabi wahai ase machada hairamlaga phone adu thamkirame mamana phone tamkibada puang bataranga mada momon tawraga leirame mahak wakhal loidabani nakal duda nawba hiptuna leiri haibado puang ba mamit aduda melaina ikaina imungda changkiba adubo mamita ujarami aduga nok fet tawi magi matawdu uriba nawbana khangai hairaklame kinu sir Batang chadana, nokfin to idubo, kanay wakaldano. Gyan kang laklak to na, puwang banaw bata kang yang le. Tumjuba na, ha? Nawba nok me. Tanja chadana, ingon pang chay ningan ugadaraga sir. Masidi ba? Sir, may lay ngay sida phone charge to. Wahay do da puwang ba, pamduna layram badagi, tap na hugat laga. Magi phone do charge to rami. Magi laptop ado so, charge to silami. Nawa, ingag tang witagi. Pungahom tarak po daway do karaw doro. Ngaranga hindi, pamungan na bagay ka tumtabayade. Pani sir. Puang ba siya hiram laga, makip takirami. Paklang lari ba domda, mamay doon silaga. Naubudi ngang macha amagom, nakala do da phone do, charge to na tauna. May laga nga taway hipoy, tawraga lady. Yum da halag baga,
ngahakta pothaba taude mele. Mangol aduda leiriba mahaki fesakol adu kakhatlaga fi sarami. Adubu ngasidi mahakso amuk phawba tawdraba maongda thabak tawriba ado khoijangna tawde. Machanupigi amuk phawba udraba maongduda malini machagi nakalora phamtharaklaga napukning changna tawni nangbo natrabadi phido phajadaba tare. Kaidawrakeni nasado. Kemta tawdi ni ne. Kemta tawdi haiganuko. Kaiguma ma tawrakpa mali. Nangi na tawse nahan kaiga manade. Ine chingne. Hayu. Kari tawrage haibado ine da sengna hayu. Malini ase hairaga pakhum ngairi haibagom mailaida yenglaga leiri. Manege mataw aduda tawfam khangde. Kari hairaga khumgani haiba khangdre. Aduna noksenaraga. Akhoi ni simaba. Mina kaisuk tawdra hairaga ngamora nghaktang potharage. Ase hairaga prap imungda changki. Magi matawda mani aduna asumna lauraga lehauri. Hai, nangi matamdo ine khoi khalakpa natene ko. Akhoi su loina khangibani. Melai, madugi matam yadriko nangse angang ya moiribani. Ase hairaga muksa tapna. Thida anghawbisidi. Chawrakpa haibasi migi matang lagladi tingba ngambaga natene tawrise. Somdana yumlomdani. Machanupa leite yumsu ichikchi. Ngahakla o haiduna ponda kaukhibana madabigi manangnupi puangbagina mandom chado nungthiladuda laklami. Manangnupiga sofaka aduda phamlaga wari watai ama matawduna leiri. Sakhina mabu kayam kuina pakhangoiduna leikhiga hairibano. Chahidi kunipan kunmapan hairamani. Yumsinaga mi leitabani unthongna gyan tadeda tawrise. Masaga chanaba thaba masu tawraba sidabu karinoba mana kirisibo. Hai aina haibiyaba hairabani. Mana ne mathon manada hapa leite. Adubu ai penthokjare. Wa ngangnaba khara yarakpa sida matam kharadine amuk toiba wa amataga haibiyaba nateko. Loikraba haukraba wari amabo ningsingbo oina thokle. Madabi magi wada aduna sakhi tapna padhanglaklami. Iche aidi kaubu kawine wakal boisilude. Akhoi bungoga khangnaramba nungsinaramba nupi machadogi imungdo amuk hana pau phawrakhidrabo. Phawrakhidreda sakhi. Akhoina amuk hana sangudre. Ichanupa so mafam aduda amuk hana chakhidre. Pharabani ko iche. Puk phatte haigeso haijasanu. Akhoigi ichase soidraga loire. Nupi machadogi wakal kauthoklingai luhongnaba tawrasi iche. Kanana khangba tungda amuk soirabadi mafam asida akhoigi imunga ngaisen oibada noptaba imung amagi machanupi amaga luhongnaba tawsini iche. Adusu kaide. Sakhi, nangna khara phanaba silau. Hauji ichanupagi khangna chanabadi leitaba mali. Mapunsi simagine luhongloi haidan leikrabadi. Sakhi, ichiri mangjare do tawrise. Aduni, sagai sigi pibadi mama tomtani. Yumlep chartamduna angang yaudrabadi kamhain tawne. Madusu chumi sakhi. Ichedi angang pami. Wari tahalaga tokhaloisiko sakhi. Nang thaba koina tawnaba yam thuna hotnaro. Aine phobai mawu mapami. Akhoi puna aigi mauthi siko. Hayengdi ichasu yumda halaklani. Adugai wafam asi ichada haudoklake. Sakhi amadi madabi puangba masa khangda machanupagi luhongnaba wari tawduna nokduna leiri. Nungthil ngehak tumlingai matamdi khanghaude. Puangba tumlubadagi tapna haugatli. Adubuka aduda nawba leiramde. Charge tawramba laptop adu lakthoklaga phone adu pocket haplaga mahak mapanda thoglai. Ure sumang maton aduda phaktharaga mi khara tung onduna phamliba adu. Adubu leiriba misaksing adu kanano haiba khangde. Mangol aduda leptuna leirami. Asumna leptuna leiringai tung onthokuna leirambi ketuki adu mahaki manakta nokmi tawna lai. Ketuki ubada puangba nokfet tawi. Sir, angangsing hai metliye mahautang silawa sir. Tumlubaga kaiga hoi haiduna puangba lai. Aduga mara amada phamthai. Tung onthokuna hai metlibi sing adu haujiktada manak naklaba matam aduda khangi. Mane thamoide ithil ama pirakhibi lona thamoi hukhibi. Kana uda taibanga minok maisa kalakpa yauda maning tamna haino homna taisa tamlibi singe leirangni. Mane narakta satpini. Mahaki narakta satpi leirangni. Melai ubada puangba tumlubagi apaka phaisur chilamba sing ado
ꯃꯃꯤꯠꯀꯗꯣ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯥꯎꯕꯗꯣ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ "ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯇꯨꯝ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯁꯔꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯅꯥꯀꯜꯂꯣꯏꯔ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯩ ꯃꯦꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯉꯤ꯫ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯁꯔ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯄꯥꯟꯖꯕ ꯅꯣꯕꯥꯞꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯆꯥꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯔ." ꯋꯥ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯒꯟꯕ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯂꯩ, "ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯩ ꯆꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯅꯗꯦ ꯏꯅꯝꯆꯥ꯫ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ." "ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯒꯅ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯣꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯕꯣ." "ꯍꯣꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ, ꯃꯤꯔꯝꯗ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯁꯤꯅ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯐꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯒꯦꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯆꯣꯀꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯤ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯒ." ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯏꯉꯛ-ꯉꯛꯅ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ꯫ "ꯃꯦꯂꯩ, ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯍꯩꯁꯦ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒꯅꯦ ꯅꯕꯨꯡꯈꯩꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯐꯥꯎꯗꯪ ꯅꯪꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯆꯣ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯅꯦꯗꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡꯒꯨꯝ ꯍꯣꯔꯦꯟꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨ." "ꯑꯩꯗꯣ ꯏꯅꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ ꯅꯝꯆꯥ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯃꯦꯠꯄ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯈꯔ ꯇꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯇꯜꯂꯕꯁꯨ ꯇꯟꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯁꯔ, ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯒꯦ?" ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯏꯊꯥ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯁꯔ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯀꯥꯛ ꯇꯧꯅ ꯂꯠꯂꯤ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ?" "ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯒꯦꯕ?" "ꯀꯩ ꯃꯐꯝ ꯂꯩꯒꯦ? ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ." ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯃꯤ ꯊꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯅ ꯃꯌꯥꯏꯗ, ꯌꯦꯠꯂꯣꯝꯗꯅ ꯃꯦꯂꯩ꯫ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤ, ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯛꯃꯟꯕꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯥꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯩ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯆꯤꯡꯌꯥꯔꯣꯝꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯅ ꯇꯞꯅ, "ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯅꯤꯜ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯥꯗꯦ, ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯇꯧꯏꯁꯦ." ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯃꯦꯂꯩꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯅꯥꯎꯐꯝ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯁꯔ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯔ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯅ ꯍꯦꯜꯂꯝꯒꯅꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯩꯁꯨ ꯏꯟꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇꯦ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯇꯝꯅꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯨꯗꯤ ꯐꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯎꯅ ꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯤꯅꯤ." ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯏꯗꯣ꯫ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ, "ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯌꯦ ꯅꯪꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯂꯩ." ꯃꯤꯡꯗꯨ ꯀꯧꯈꯩ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯁꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯊꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ, "ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯨꯝꯕꯨꯒꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯪꯍꯧꯕꯅꯤ, ꯆꯨꯝꯃꯤꯀꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯏꯗꯣ ꯁꯣꯏꯔꯕꯣ?" ꯃꯦꯂꯩ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ, "ꯁꯣꯏꯗꯦꯗ ꯁꯔ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯦꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯒꯤ ꯀꯧꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯁꯅꯥ ꯀꯧꯏ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯝꯅ ꯃꯦꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ." ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯊꯦꯜ ꯌꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯄ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯄ, ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯤ, ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯦꯡꯊꯔꯛꯄꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯥꯎꯕ ꯇꯞꯅ, "ꯁꯔ, ꯚ꯭ꯌꯨꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯣ? ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯄꯤꯒꯦ, ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯣ." ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯍꯔꯥꯎ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯄꯤ꯫ ꯅꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯦꯂꯩ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯐꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯏꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫
ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯆꯟ ꯃꯦꯂꯩ, ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯄꯤꯒꯦ." ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯏ, ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯃꯦꯂꯩ ꯂꯠꯂꯤ ꯂꯠꯂꯤ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ, ꯑꯩꯗꯨ ꯇꯜꯂꯤꯗ." "ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯇꯜꯂꯤꯅꯣ? ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯨ, ꯑꯩ ꯀꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯀꯦꯀꯣ." ꯀꯨꯏꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯁꯠ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯄꯤ꯫ ꯄꯣꯁ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯦꯁꯊꯦꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯐꯖꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯎꯕ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯟꯕ, ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯩꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯐꯧꯒꯤ ꯆꯔꯨ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯛꯇꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ꯫ ꯈꯨꯟꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯍꯩꯇꯕ ꯅꯥꯄꯜꯅ ꯌꯣꯟꯕ ꯃꯦꯘꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯦꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯨꯔꯦꯝ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯐꯩꯔꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯎ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯅꯪꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯀꯠꯂꯛꯄ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ." "ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯅꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯂꯦꯞꯈꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯎꯅꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯥꯁꯦ." ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯩꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯎꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯃꯦꯂꯩꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯂꯥꯛꯄ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ, ꯍꯩꯔꯪ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ, "ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ? ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯕ ꯃꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯅꯨꯄꯥꯅꯣ? ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩ, ꯂꯩꯁꯥ ꯐꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ." ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯕ ꯄꯥꯝꯃꯣꯏꯀꯣ, ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕꯤꯁꯦ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯍꯧꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯝꯂꯒ, "ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ, ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯠꯂꯛꯀꯅꯨ. ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ. ꯏꯇꯥꯎꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ. ꯂꯥꯎ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯦ. ꯂꯥꯎꯅꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯈꯩꯗꯣ ꯂꯧꯕꯨꯛꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯦꯂꯩ ꯍꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯂꯩꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯈꯩꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯇꯍꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯁꯥꯔ, ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯦ, ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ." ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯆꯠꯍꯧꯕ ꯀꯅꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯟꯗꯦꯅꯦ, ꯃꯁꯥꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ. ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯀꯩ ꯂꯝ ꯃꯆꯥꯅꯣ? ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯅ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯣꯛꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯏꯕꯨꯡ, ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ." ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ, "ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ. ꯏꯇꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯔꯦꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯤ, ꯐꯨꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯅ, "ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯆꯤꯡꯌꯥꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ? ꯅꯪ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕꯩ ꯋꯥꯔꯣ?" ꯃꯦꯂꯩ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯊꯤꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯊꯖꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯇꯥ ꯂꯥꯛꯄ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯆꯜ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯏꯅꯣꯟ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯅ ꯁꯥꯔ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯋꯥꯏꯒꯤ ꯐꯖꯕꯈꯩꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ." "ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯔꯦ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ. ꯃꯦꯂꯩ, ꯅꯪ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ, ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯗ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯀꯣ ꯅꯪ. ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎ.
ꯅꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎꯀꯣ. ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯐꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ. ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯈꯩꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯦꯂꯩꯗꯣ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯎꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯅ ꯑꯆꯧ ꯑꯔꯦꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯂꯒ ꯁꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯃꯅꯝꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ. ꯄꯥꯝꯃꯨꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ. ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏꯅꯦ. ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯛꯏ. ꯄꯥꯝꯃꯨꯔꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯣꯏ. ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒꯗꯤ ꯁꯝꯕꯜ ꯇꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯪ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯁꯣꯝꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯩꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ.